Kusalo dhammo kusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetucittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetucittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Vipākabyākatā kiriyābyākatā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākatā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhanti. Pubbe suciṇṇāni paccavekkhanti. Jhānaṃ uditvā jhānaṃ paccavekkhanti. Tiṭṭhaṃ kusalaṃ paccavekkhanti, vuṭṭhānaṃ paccavekkhanti. Tikaṃ maggaṃ uditvā maggaṃ paccavekkhanti. Diṭṭhaṃ vā puthujjanaṃ vā kusalaṃ aniccato dukkhato anattato vipassati. Cetopariyañāṇena kusalacittasmiṃ ṭhitaṃ cittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatanaṃ kusalaṃ viññāṇañcāyatanaṃ kusalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ kusalaṃ nevasaññānāsaññāyatanaṃ kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalaṃ khandhaṃ iddhībhisaṅkhatamano ñāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yatthāgamupagammañāṇassa anāgatamañāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ āsādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Pubbe suciṇṇāni āsādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Jhānaṃ uditvā jhānaṃ āsādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Jhānepi neva vippasīdati, taṃ domanassaṃ uppajjati. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā maggā uddiso maggaṃ paccavekkhati. Pubbe dussinnāni paccavekkhati. Kusalaṃ aniccato dukkhato anattato vipassati. Cetopariyāñāṇena kusalacittasamaṅgissa cittaṃ jānāti. Sekkhā vā puthujjanā vā kusalaṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti, kusale nirodhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Kusalaṃ assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati, akusale nirodhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Ākāsānañcāyatanaṃ kusalaṃ viññāṇañcāyatanavipākassa ca kiriyāssa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ kusalaṃ nevasaññānāsaññāyatanavipaakassa ca kiriyāssa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalakkhaṇacetopariyāñāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yatthāgamupagamanañāṇassa anāgatañca ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rāgaṃ assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Vicikicchāṃ ārabbha vicikicchā uppajjati, diṭṭhi uppajjati, domanassaṃ ārabbha domanassaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Akusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sikkhāpi te kilese vikkhampati, vikkhampi te kilese paccavekkhanti, pubbe samuddassane kilese jānanti. Sekkhā vā puthujjanā vā akusalaṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti. Cetopariyāñāṇena akusalacittasamaṅgissa cittaṃ jānanti. Akusalakkhaṇacetopariyāñāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yatthāgamupagamanañāṇassa anāgatañca ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ārabbhi te kilese paccavekkhati, pubbe samuddassane kilese jānāti. Akusalaṃ aniccato dukkhato anattato vipassati. Cetopariyāñāṇena akusalacittasamaṅgissa cittaṃ jānāti. Sekkhā vā puthujjanā vā akusalaṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti. Kusale nirodhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Akusalaṃ assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Akusalaṃ aniccato dukkhato anattato vipassati. Cetopariyāñāṇena akusalacittasamaṅgissa cittaṃ jānāti. Dīghā vā puthujjanā vā, akusalā nissato, dukkhato anatthato vipassati. Kusale nirodhe vipāko, tathārammaṇatā uppajjati. Akusalā āsādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati. Diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Akusale nirodhe vipāko, tathārammaṇatā uppajjati. Akusalakhandhā cetovipayañāṇassa, pubbenivāsānussatiñāṇassa, yathākammupākañāṇassa, anāgatañāṇassa, āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo, abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahattaphaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ paccavekkhanti. Nibbānaphallassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Arahā cakkhuṃ niccato dukkhato anatthato vipassati. Sotaṃ ghānaṃ ceva kāyaṃ, rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe, vutthuṃ vipākā byākkhate kiriyā byākkhate khandhe aniccato dukkhato anatthato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati. Dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetovipayañāṇena vipākābyākatā kiriyābyākatā cittaṃ samaṅgissa cittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatanaṃ kiriyaṃ viññāṇañcāyatanaṃ kiriyassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ kiriyaṃ nevasaññānāsaññāyatanaṃ kiriyassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇassa, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākatakkhandhā iddhībhisaṅkhātañāṇassa cetovipayañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgatañāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sikkhāpadaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ paccavekkhanti. Nibbānaṃ gotrabhussa vuṭṭhānassa maggassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dīghā vā puthujjanā vā cakkhuṃ niccato dukkhato anatthato vipassanti. Sotaṃ ghānaṃ ceva kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vutthuṃ vipākābyākate kiriyābyākate khandhe aniccato dukkhato anatthato vipassanti. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passanti, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇanti, cetovipayañāṇena vipākābyākatā kiriyābyākatā cittaṃ samaṅgissa cittaṃ jānanti. Abyākatakkhandhā iddhībhisaṅkhātañāṇassa cetovipayañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgatañāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ asādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati. Diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ ceva kāyaṃ Rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vutthaṃ vipākabyaggate kiriyābyaggate khandhe āsāde te abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo, ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathagāmaṃ gatvā taṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā paccavekkhati. Jhānaṃ uditvā jhānaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā jhānaṃ uditvā jhānaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Sikkhāsūsarabhuṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Odānaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Sikkhāmaggaṃ uditvā maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Sahajātādhipati, kusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathagāmaṃ gatvā taṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Jhānaṃ uditvā jhānaṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati maggaṃ uditvā maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Sahajātādhipati kusalā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati, kusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Diṭṭhiṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati, akusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati, akusalādhipati, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati, akusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati arahatthaphalaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Nibbānaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Nibbānaphalatta adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati vipāka abyākatassa vipāka abyākata kiriyā abyākatādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sikkhāpadaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Nibbānaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Nibbānaṃ kusalapuggala oḍānassa maggassa adhipatipaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati cakkhuṃ garuṃ katvā atthādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ jivhāṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ vipāka abyākate kiriyā abyākate khandhe garuṃ katvā atthādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati. Rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ oḍānassa gotrabhummaggassa oḍānaṃ maggassa anantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Kusalaṃ oḍānassa maggo phalassa anulomaṃ sikkhāya phalasamāpattiyā nirodha uddhaṃsassa nevasaññānāsaññāyatana kusalaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Akusala oḍānassa anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā vipāka abyākatā kiriyā abyākatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipāka abyākatānaṃ kiriyā abyākatānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ oḍānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodha uddhaṃsassa nevasaññānāsaññāyatana kiriyaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Āvajjanā kusalā khandhā pacchimānaṃ. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa anantarapaccayena Āsaraṃ akusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammattā samanantarapaccayena paccayo. Purimapurimaṃ kusalakkhandhaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhuttaṃ anulomaṃ vodānassa gotrabhūmikkassa vodānamikkassa samanantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Kusalaṃ vodānassa maggaphalassa anulomaṃ sikkhāya phalasamāpattiyā nirodhaṃ vodānassa nevasiññānāsiññāyatanakusalaṃ phalasamāpattiyā samanantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimapurimaṃ akusalakhandhaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Akusalaṃ vodānassa samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimapurimaṃ vipākabyākataṃ kiriyābyākataṃ khandhaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākabyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ vodānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhaṃ vodānassa nevasiññānāsiññāyatanakiriyaṃ phalasamāpattiyā samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dveyo khandhā ekassa khandhassa sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvānaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca dhammassa abyākatassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dveyo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Dveyo khandhā ekatakhandhattā tathāgatapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammatā tathāgatapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammatā tathāgatapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekatakhandhattā cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammatā tathāgatapaccayena paccayo. Vipākābyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekatakhandhattā cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ ekatakhandhattā ca rūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekatakhandhattā ekatakhandhattā ca rūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ ekatakhandhattā ca rūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Khandhavatthuttā tathāgatapaccayena paccayo. Vatthukhandhānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ khandhānaṃ mahābhūtā tathāgatapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekatamahābhūtattā tathāgatapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ ekatakhandhattā rūpānaṃ upādārūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Bāhirā ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannānaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekatamahābhūtattā tathāgatapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Āhārasamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannānaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekatamahābhūtattā tathāgatapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā upādārūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekatamahābhūtattā tathāgatapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā upādārūpānaṃ tathāgatapaccayena paccayo. Tatiyā sattānaṃ ekaṃ mahābhūtānaṃ tiṇṇaṃ gaṇanānaṃ mahābhūtānaṃ sattapasena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahasattapasena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ sahasattapasena paccayo. Dve mahābhūtā gatataparūpānaṃ upaṭṭharūpānaṃ sahasattapasena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa sahasattapasena paccayo. Kusalakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahasattapasena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa sahasattapasena paccayo. Akusalakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahasattapasena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa aññamaññapasena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapasena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa aññamaññapasena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ aññamaññapasena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa aññamaññapasena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapasena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa aññamaññapasena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ aññamaññapasena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa aññamaññapasena paccayo. Vipākabyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapasena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa aññamaññapasena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ aññamaññapasena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vatthussa ca aññamaññapasena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa vatthussa ca aññamaññapasena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ vatthussa ca aññamaññapasena paccayo. Khandhavatthussa aññamaññapasena paccayo. Vatthupasena paccayo. Khandhavatthussa aññamaññapasena paccayo. Vatthukhandhānaṃ aññamaññapasena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapasena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa aññamaññapasena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapasena paccayo. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ atiññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapasena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapasena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ niyapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa niyapaccayena paccayo. Kusalakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ niyapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa niyapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ niyapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ niyapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ niyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa niyapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ niyapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa niyapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ niyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa niyapaccayena paccayo. Akusalakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ niyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa niyapaccayena paccayo. Akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa niyapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ niyapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ niyapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ niyapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa niyapaccayena paccayo. Vipākābyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ niyapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ niyapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ niyapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ katassa ca rūpānaṃ niyapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa katassa ca rūpānaṃ niyapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ katassa ca rūpānaṃ niyapaccayena paccayo. Khandhavatthussa niyapaccayena paccayo. Vatthukkhandhānaṃ niyapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ niyapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa niyapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ niyapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ katattā rūpānaṃ upādārūpānaṃ niyapaccayena paccayo. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ Saññattattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ. Tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ niyatāpaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekatthā mahābhūtattā niyatapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvānaṃ mahābhūtānaṃ niyatapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā katattharūpānaṃ upādarūpānaṃ niyatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇattā niyatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇattā niyatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇattā. Jivhāviññāṇaṃ jivhāviññāṇattā. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇattā niyatapaccayena paccayo. Hotu vipākabyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ niyatapaccayena paccayo. Byākato dhammo byākatassa dhammatā niyatapaccayena paccayo. Hotu kusalānaṃ khandhānaṃ niyatapaccayena paccayo. Byākato dhammo akusalassa dhammatā niyatapaccayena paccayo. Hotu akusalānaṃ khandhānaṃ niyatapaccayena paccayo. Kusalo ca byākato ca dhammā kusalassa dhammatā niyatapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho hotu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ niyatapaccayena paccayo. Tayo khandhā hotu ca ekassa khandhassa niyatapaccayena paccayo. Dve khandhā ca hotu ca dvānaṃ khandhānaṃ niyatapaccayena paccayo. Akusalo ca byākato ca dhammā akusalassa dhammatā niyatapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho ca hotu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ niyatapaccayena paccayo. Tayo khandhā ca hotu ca ekassa khandhassa niyatapaccayena paccayo. Dve khandhā ca hotu ca dvānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ niyatapaccayena paccayo. Akusalo ca byākato ca dhammā byākatassa dhammatā niyatapaccayena paccayo. Akusalā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ niyatapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammatā upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo. Pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādhitvā uposathakammaṃ katvā paccavekkhanti pubbe suciṇṇāni. Garuṃ katvā paccavekkhanti. Jhānaṃ uditvā jhānaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Tiṃsa gotrabhuṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Vuṭṭhānaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Tiṃsa maggaṃ uditvā maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Anantarūpanissayo. Purimapurimakusalā khandhā, pacchimānapacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Akusalaṃ dhammaṃ anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ vuṭṭhānassa gotrabhū maggassa vuṭṭhānaṃ maggassa upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo. Saddhāṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, Jhānaṃ uppādeti, vipassanā uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññā uppādeti, samāpattiṃ uppādeti, sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ, paññā upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanā uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññā uppādeti, samāpattiṃ uppādeti, saddhā sīlaṃ sutaṃ cāgo paññāya saddhāya, sīlassa sutassa cāgassa paññāya upanissāyapaccayena paccayo, paṭhamassa jhānassa parikkamaṃ, paṭhamassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo, dutiyassa jhānassa parikkamaṃ, dutiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo, tatiyassa jhānassa parikkamaṃ, tatiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo, catutthassa jhānassa parikkamaṃ, catutthassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo, ākāsānañcāyatanattha parikkamaṃ, ākāsānañcāyatanattha upanissayapaccayena paccayo, viññāṇañcāyatanattha parikkamaṃ, viññāṇañcāyatanattha upanissayapaccayena paccayo, ākiñcaññāyatanattha parikkamaṃ, ākāsānañcāyatanattha upanissayapaccayena paccayo, parikkamaṃ nevasaññānāsaññāyatana upanissayapaccayena paccayo, paṭhamaṃ jhānaṃ dutiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo, dutiyaṃ jhānaṃ tatiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo, tatiyaṃ jhānaṃ catutthassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo, ākāsānañcāyatana viññāṇañcāyatanattha upanissayapaccayena paccayo, viññāṇañcāyatana ākiñcaññāyatanattha upanissayapaccayena paccayo, ākiñcaññāyatana nevasaññānāsaññāyatanattha upanissayapaccayena paccayo, dibbassa cakkhussa parikkamaṃ, dibbassa cakkhussa upanissayapaccayena paccayo, dibbāya sotadhātuyā parikkamaṃ, dibbāya sotadhātuyā upanissayapaccayena paccayo, iddhividha ñāṇassa parikkamaṃ, iddhividha ñāṇassa upanissayapaccayena paccayo, cetopariyā ñāṇassa parikkamaṃ, cetopariyā ñāṇassa upanissayapaccayena paccayo, pubbenivāsānussati ñāṇassa parikkamaṃ, pubbenivāsānussati ñāṇassa upanissayapaccayena paccayo, yathākammupāka ñāṇassa parikkamaṃ, yathākammupāka ñāṇassa upanissayapaccayena paccayo, dibbacakkhu dibbāya sotadhātuyā upanissayapaccayena paccayo, dibbasotadhātu iddhividha ñāṇassa upanissayapaccayena paccayo, iddhividha ñāṇaṃ cetopariyā ñāṇassa upanissayapaccayena paccayo, cetopariyā ñāṇaṃ pubbenivāsānussati ñāṇassa upanissayapaccayena paccayo, pubbenivāsānussati ñāṇassa yathākammupāka ñāṇassa upanissayapaccayena paccayo, yathākammupāka ñāṇassa anāgatañca ñāṇassa upanissayapaccayena paccayo, paṭhamassa maggassa parikkamaṃ paṭhamathaṃ bhagavatā upanissayapaccayena paccayo. Dutiyatha parikkamaṃ dutiyathaṃ bhagavatā upanissayapaccayena paccayo. Tatiyathaṃ bhagavatā parikkamaṃ tatiyathaṃ bhagavatā upanissayapaccayena paccayo. Catutthathaṃ bhagavatā parikkamaṃ catutthathaṃ bhagavatā upanissayapaccayena paccayo. Paṭhamo maggo, dutiyathaṃ bhagavatā upanissayapaccayena paccayo. Dutiyo maggo, tatiyathaṃ bhagavatā upanissayapaccayena paccayo. Tatiyo maggo, catutthathaṃ bhagavatā upanissayapaccayena paccayo. Sikkhāpadaṃ upanissāya anuppannā samāpatti uppādeti. Uppannā samāpajjanti saṅkhāre niccato dukkhato anattato vippassanti maggo sikkhānaṃ. Atthappaṭisambhidāya, dhammapaṭisambhidāya, niruddhipaṭisambhidāya, paṭisaṅkhāpaṭisambhidāya, nibbānapaṭisambhidāya, jhānaṃ uddisevā upanissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā, sīlaṃ samādayetvā, uposathakammaṃ garuṃ katvā, attānesi abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pubbesu jinnāni garuṃ katvā attānesi abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Jhānaṃ uddisevā jhānaṃ garuṃ katvā attānesi abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pakatūpanissayo saddhaṃ upanissāyamānaṃ sippiti. Diṭṭhiṃ gaṇhāsi, sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññaṃ upanissāyamānaṃ sabbeti. Diṭṭhiṃ gaṇhāsi saddhaṃ sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññā rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā paṭṭhānāya upanissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayapaccayena paccayo. Kusalo